Iya, kita akan ketemu lagi di sana. Si Teja, anak si Teja, ado balangkok tepi jalan, ado siala pulang di sawah. Mano di sana nanti tanah rantau. Buka lo YouTube Sinar Padang Official, akan ketemu dengan album-album Siril Asmara. Jangan lupa di sana ya. Allah diulule anak sangku dia si mawang malang diululai anak sangku oba batang lanyoa larang Jawa pembatengenyo oba batang lanyoa larang rantau pembate onan tadi lakaset olah nombor la satu oke nila kamasue akan nombor ladu tonton YouTube larang rantau olah sinar lapadang
barangke atau Sikaru menuju daerah kota Padang. Pakiraan melinyo iyo pulo kato atinyo lai kamanambang juo takicu bana badan lima otak kicua bana badan meli kwa itu kalau kau dili oto bajalan taruiju olape nagari daerah Sago alanyo nampak lapas sabaru di malo hatinyo kakaibo kandanyo umpamo balaku lape nagari pasabaru. O nampak nagari sitarusan dekanda ala balaku yo taraso sanang perasaan Tuhan. Taraso sanang nyawa perasaan lewat nagari daerah tarusan menampu jambatan duo yo lama nasiba makan kabatobo jo jando mudo olape dari jembatan duo alat sampai oto kaduku kok batamu jo jando mudo kandak bulie pinta balaku Tuhan. Olape nagari kampung duku la nampak baruang balantai awaknyo indah ragu-ragu kok jadi badan ko lai muka sweet sampai olah lewat baruang balantai ado nagari sungai lundang kok sempat muka sweet sampai kok lainyo tubuh kakak sanganang Tuhan. Oto balari tarui juo sadang oto bajalan juo la lewat si sungai lundang menampu daerah si guntur lape nagari si guntur ado kantor tribusi la tibo di perbatasan. Satu latibo di perbatasan oto bajalan tarui juo la lewat si kelo jari yang la sampai oto kabungui Tuhan. Olah sampai oto kabungui oto bajalan sekutiko ndak lama oto sedang jalan lah sampai ke simpang ampe. O satu tiba di simpang ampe baranti oto di halaman rumah ditampe nangkanyo tuju Tuhan.
ditampe nangkanyo tuju setola turun dari otonyo tarui kalabu rumah baco assalamualaikum alaikum salam katona manjawe lanai nyokate rumah setonai kate rumah bersalaman ninyo badua duduk karu di kurisi ayat talangata oladinan mudoi ayat talatanya lanyo minum ayat minum rokok babaka maotainyo nambah dua ya dek lama otak kama otari bertambah patang jua tuane manan patang sepatang itu disinan kalau dipandangi meminta izin buyung karu katanya kapai mana bang dalam pikiran rana muda lah iyo pulau katoinyo oh barangkeknya karua dari rumahnya namudo tu iyo disimpang ampe bungui mamaranya ke kota Padang inyo pai namudo tinggal sadang si karua ate oto babuni telepon balik oh kironyo badan si karua tio simpang ado cewek mana lepon anak sungai barang ame mae mama nalepon anak sungai barame lanyo angkeknyo di badan karuat siako namo namudo tu siako galajo namonyo banamo pie sapriangani mani panggilannya dari karut setola jaleani mana lepon onde dia kandungani abang tunggu sabanta dulu dia sabanta lai abang sampai ketampe badanani ba itu kato buyang kang arua otuan itu kato buyang karua oto bajalan taruju alamandaki buki lampu ndak lamoto di jalan lah sampai ke sungai barame baranti oto nak nyolai iyo di laman rumah ni oh iyo
di laman rumah ni sadang otot tula baranti turun si karu dari oto. Yo satu lah turun badan karu nyotarui kalaburu masabui assalamu alaih. Menjawab badannya diriani Waalaikumsalam katoani lanai karu ate rumah la dudu ate kurisi alata kopi tamai. Lata kopi tamakato sekali badanani ane bang karu dangawana minum labang ayat talata janta kuilo. Abang Laminum mandanga katonyo rupo itu nak tabado senang di hati. Ya senang di dalam hati alanyo minum air di karua. Ala dek sudah minum kopi bakato badannya sekutiko. Ala kato badanani onde bang karu dangabana karano kini bang malam minggu awak ke Padang sambil mencari tapi langawi bang sambil mencari tapi lawi mandanga kato badanani kok laco itu dia nak elok abang namu berjalan-jalan tapi biaya kurang banyak. Ndak dapet penumpang dunia badan abang ndak ada dapet penumpang oto bali minyak abang gak susah. Kato sampai ani menjawi asalai namu abang malam minggu biarlah ani bali minyak oh abang biarlah ani bang bali minyak ba itu kato inyo di sinan kalau kok dipandang indak guna to bilang lamu alanyo zinyo badan andi la mandinya ani tadi
Selesai mandi ganti baju Satu keluar dari bilik Kalau nyuani lekama Lagaknya pakai orok Ketalun pendek Pakailah baju lah sasak badannya Pandangi bana di sikarua Nyoli bana dah elok-elok dari kaki sampai ke rambut ampu kaki bungkas setayen tumi mandamai talu buruang bati jerong ceparui padi di pinggang karanggonai batang mari berkata kata kita kata potongan mari sekata tunangan palu sekata tunangan duku sekata dandam tak sudah rambut panjang tak gere-gere kok kan yang nyoco bulan sekapiang makok lidah bak pawa dilayang lidah bak itu kok dilihat bibir merah cuam pala masak penggalakan bak 5 rangka coy itu inyo badan ani nyo bajalan nak nyolang ai bakapi ampiang rambanda ampiang na urang padi cino sadang malang apa awaan tamano kok karua dake Oma kok karua laki nyoba itu kalau dipandangi Ari bertambah patang juo patang bajawe dengan sanjo sanjo bajawe dengan malam onan malam semalam itulah taruinya ke padang tarui ke taplau tepi lawi duduk lah di taplau sambil memakan ikan bang akama sambil membakar ikan bakar itu kalau kita lihat indah di siko di palamu hari bertambah malam juga tando-tando hari lah malam lah do pukul 10 maningka pukul 1 balik hari sedang pukul 2 balik yolah tengah malam maniang ala de inyo nambah 2 balik ke rumah kagak sagan pulang ke sungai barame nyo lagak ragu ba itu badanani tadi tapaso dua ate oto tuan
paso duduknya teoto itu kalau kita pandang aladek malam semalam tu paginya kalau dilihat Aba balik badan diriani balik lainnya ke sungai Barame lanyo antan di Sikaru Tuan lanyo antan di Sikaru itu kalau badaninyo satu tiba di sungai Barame setelah sampai ke rumahnya bakato badan diriani onde bangkaru dangabana abang pai ambo ketingga bilolo abang kekamari jan tinggan lamo-lamo ani sayang kabake abang bangai Oh ani sayang bang kabake abang coy itu kato badan ninyo mandanga kato dari ania jawaban badan karu ko abang dia coy tujuo Oh abang sayang lo bake ani ba itu kato karu jawaban badan ani koyo sayang abang kani nikan badan bang diri ani tuan Onikan badan bang diriani mendanga kato dari ani jawaban dari karu onde dek kanduangani abang namu abang dia nak manikan abang biaya indah ado ba acaronyo kakanika kok nikah para lupiti coy itu kato karu Kato sampai ani menjawe jo masalah piti bang jan came jo biaya bang jan takui asana nikah jo ani biaya tangguang bang olah jawab lah ani Tadanga kata coy itu nak jadi paido badan karu Kok iyo lai dia punya biaya bilonyo kita kakak nikah carilah orang menikah Oda inyo karu lai suko dek karu lai mengaku namu tunggu sabanta bang dulu Onyo cari orang manikan dapatlah orang manikan lah datang dan sia-sia nikah si karu aja sia ani
Onika sikaru josiani ladinika naritu ijab jatuh kabuanyo jawe salasai kabue bajawe katonyo orang nan banyak selamat pengantin baru umur panjang rezeki murah penyakit jauhan ala cuawa jo tabiang lah kalian nambah duo janado bagadue janado batangka sayo sekatola kaduo nyoba itu kata orang namanya sadanciang lah sabantu basi secio lah nambah ayam sekabe lah barupo kayu sesusun lah sabantu siri sarang kue juo nambah dayuang sarantak kalian nambah galah nyoba doa salaman selesai doa babaco nambahnya babalik pulang tinggal kangaru ola josiani tinggal karuanyo josiani abiari nyosari tu abiari baganti hari abiari baganti pakan abi pakan sepakan itu naninyo badan diri karua menambang lai tarui juho lai nyotata nyoba otarapel oba itu badan diri karua tapi nyo pulang ke painan jarang mana ba itu kalau dilihat ketampe badan si meli oh tuane katampe badan si Melina nadia dari si Mela lah 2 bulan suami nak babalik bare nak bapitin lah datang lo Meli balik dakek kakak iyo kawake kakak nantu nambah namo upik si Mela nambini dari si Sambo lama nangi lo inyo babalik mencali adik lah datang menangi juai mato ibu hatinya badan mengelama ibu hatinya badan mela di sinan kalau kita bilang agak sajo di badan meli dicali anak nan ditampek kakak nan bagian kakaknya nanyo rawat di badan kakak baduoinyo jo suaminya mabe anak badan meli anak bertambah gadang juma mana bertambah gadang juotan dola gadangnya anak badan meli lalu anak pandai berjalan anggaran bau umur 3 tahun ke masuk ke 4 tahun ke tiba jo 5 tahun sabantalai kawan sekolah lah ke masuk sekolah dasar anak rancak sabantu itu serata lalu rancak bangana Tuhan
di malo sera nak karancak di malo anak nak kaelok kalau dipandangi tubuh sera kulit putih rambutnya panjang badan lansia bodinya elok. Coy itu anak dipandangi di malo anak nak kaelok ibu rancak ayahnya gagah turun ke sera rancak juo Tuhan baru bakato badan kakaknya kabake badan si Meli onde Meli ya dia kakak ajo salah lay badan Meli ko ndak suko inyo jo anak ko anak kami menggadangkan mengajo inyo ndak balik-balik aku sabab karena nyoba itu kato badan kakak menjauh Meli juaye mato Meli ndak tahu sebabnya kakak mendak tahu Meli doa sebabnya antanya karena mangkonyo abang dak pulang-pulang dak balik-balik doka abang karu ba itu kato badan Meli menjawab sambo sekutiko iyo suami badan kakak onde dia kandung Meli dialah dia inyo ndak balik pa banyak sabar baru matang anggo dia kan wengi apa banyak sabar dia baru matanggo jana 20 nyo sangko lain boleh nak namu pencarian boleh aman kalian berdua ba itu kato badan sambo mandang kato suami kakak sanang hatinya badan Meli Tuhan yo sanang hatinya badan Meli kok parasayan badan Meli kok tak bapiti minta ke kakak kok tak babare minta ke kakak suami adang balik adang nyoinda ba itu inyo pak buyong karu dek ladape bareka di tanah ladape piti kabalan jo Meli babalik ke rumah olah sampai Meli ke rumah batana badan dirinya nyobuek saja goryang talu karena seorang biari sari tu adari
inyo sakutiko babalia inyo buyong karua katampe badan si Meli Tuhan. Katampe badan si Meli talata oto di samping rumah turun sekali buyang karua. Satola turun dari oto alanyo naik ate rumah sato tibo di ate rumah ladu dua dakek kurisi. Odek nampak suami laba balik sakit hati Meli tetap nyo sambui dengan elok nyo lataan sagale air putih Tuhan. Minum labang ayat talata coy itu kato badan Meli dek suma bini nyo nama ngecek nyo minum ayat talata. Sudah minum ninyo mangecek onde abang dangakan bana dang ade abang kato Meli jamberang awak batanyo lampe bulan bang abang nak balik. Lampe bulan abang dak pulang kama abang bang salamonangko. Kato sampai karua mangecek mangko ambo anda babalik mangko talambe ambo pulang. Oto rusak dikelok 9 dia. Abang menambang belok pakan rusak oto dikelok 9 jaringan di sinan ninda ado. Kama badan kama minta tolong batunggu saja gara ala untuk ngado kawan belok dumai kota di sinan salamonyo Tuhan. Kota di sinan salamonyo dalamnya sangko badan Meli kato hati layo pulo lain dah ada petangkaran baik tu inyo nambah 2 kini abang dia ketidur dulu mengantuk bana badan abang tubuh terasa litak bana baik tu kato karu mandang kato dari karu tidurlah abang kato si Meli batang anak nak nyolang ai bang. Meli batana bang nak nyolai coy itu nyo elok si Meli lampe bulan dak babalik tiba di rumah lalok saja ndak ada jadi masalah. Ndak ada jadi petangkaran coy itu sabar badan Meli mama sama olanaknya lalai. Meli memasak nak nyolai gagak dinyo badan Meli
ndak lama meli di memasak lah sudahnya memasak nasi dilataan nate meja do bersama sekali. Bersama sekalian di sinan kalau kita lihat menunggu suami menunggu suami jago di sinan kalau badan meli ndak lama sesudah itu jagolah karuak dari tidur. Satu lah jago dari tidurnya mandi ke kamar mandi selesai nyolah tuma mandi ala mulai mengganti baju lah sudah ganti pakaiannya duduk dake meja makan. Makan baduo badan ninyo ndak lama badannya makan selesai makan jo minum marokok karu sabangatang tuan. Marokok karu sabatang di sinan karu dipandangi baru bakato kabininyo nambah namo badan si Melion de Melia ya dia abang ndak dapet lamo do dia abang di rumah abang manambang lanaknya balik jo astoran laka dicari ndak lamo lah istoran tibo laka dibayi per bulanan abang etong babulan mandang kato di suami kato si Meli yo pulo di palape suami paituan. Di palape suami pai ala barangke badan karu barangke karu dari rumah lapenyo dari simpang rumah menampu daerah tuma kampung sago lalape dari negari sago pasabaru walanyo adang nampak negari sitarusan. Tarusan baruang balantai kecamatan babagi duo paya mungkasui namu sampai karajo karue babi ini lasajo Oto berjalan taruh jua indah di jalan di Palamo. Sampailah oto ke sungai Lundang lalu taruh oto jalan lah tiba oto dibungui lah sampai ke sungai Barame baranti tampe badani.
di rumah ni karano nyojoani lalaki bini sarahat losin dan sabanta baranti sabanta nyolapai manambang karu baba lihat manambang karua baba lihat sedang nyualap dalam perjalanan manambang belok pekan baru di sinan karua kita pandang sedang di hati oto juo kalau nambah dan diri karua parangai memang dak berubah asa padusi dianggunya Tuhan asa padusi dianggunya de inyo tatap bau sao bau terapel belok jauh tinggalan sadang arah kepakan tojapui badan diri meli boati bukan kamain lun lamo suaminya tiba di rumah dapet suami pai pulo ba itu dalam kato hati tapi baalo mangaban maningka kato ndak barani berang ke suami coy itu badan meli tadi nyotakwi bana kasih karu Tuhan onyo takwi bana kasih karu came suami kakaberang came nyo carai kanyo agi ba itu de badan inyo abi hari baganti hari tinggan badan diri meli to japui kakak si meli nambah namo pi si mela sedang di rumah jo suami tigo jo anak badan meli nambah namo si pi seratuan nambah namonyo asio piesera maalun serana melinyo jale kakaknyo mengadangkan anak dari si karua tamat lainnya badan sera tamatlah sera dari sekolah dasar menyambung inyo ke SMP sanang kakak indak tabado si sambo sayang kasih sera Tuhan oh si sambo sayang kasih sera sayang kana nak tabado dia payah inyo bau sao biarlah susah dek karajo asalai dapet kanda anak ba itu bana di si sambo manandoanyo sayang kasambo kandak sera nak kabalarang de inyo masuk ke SMP manandoan kandak tak balarang bakanda onda badan sera lanyo ambian di si sambo Tuhan nyo ambian onda di si sambo walau onda karidit tak itu sayang badan sambo sarato mela kakak meli ba itu inyo sekutiko nan sera dalam basikola dalam SMP kelas 1 anak batamba Kola gadang laju
anak batam banyo gadang juo sedang di dalam sekolah yola badan diri serat utak namu pikiran lanjut manandoan utaknya cadik manandoan anak ko pintar Ocie diajar duo dapet duo diajar tiga pandai guru bisa yang kasih serah Tuhan guru bisa yang kasih seraco itu inyo sakutiko abiarinyo baganti pakan anak sekolah tarwi juo biaya na ado baka kurangan biaya tetap ada di sisambo duo joinyo tuma bininyo sekalian nama-nama siopie mela walau nyo anak adiknya bana tapi nyo anggap sebantu anak kontannya dari kete inyo mabean saja di dalam baduang juo Tuhan masa di dalam baduang juo inyo mabean badan serah di malo sambo nak kasayang serato jo badan bininyo sekalian agak sajola di badan melanan iyo bini di sisambo agak sajo di badannya tadi dek sayang mela kabake serakan da anak ndak nambah langarang Tuhan makan dak anak ndak nambah larang ndak nambah tagana tadi ba itu kalau kok dilihat agak sajo di badan inyo tinggal sadang batu itu to japui badannya buyong karu sadang menambang pak belok jauh memang karu kok ndak selesai memang utaknya ndak kurang bana menandoannya kurang batu di sungai baramenyo lah babini di bangkinang babini pulau Tuhan di bangkinang nyola babini pulo la babini lo nyocik la ico itu bana buyong karu indak bau tak coba bana ndak tekana bini di rumah co itu elok badan meli dapet tadaga nak babini oh Tuhan tinggan badan diri karu to japui badan si meli sadang di rumah badan inyo
Parui maraso maloyo-loyo perasaan tak lama wana. Alas sebulan 2 bulan patang kami malam Jumat kampung Cino di lambai api. Amanati bodiala jo Muhammad bababan buo melicela. Kironyo badannya diri meli nambini dari sikaru labare loi nyoba balik lah ada pengandungan 3 bulan. Dan suami ndak balik-balik menangi juo badan meli pulang labangai badan abang ambo barik sabantu eko abang ndak ada balik oh abang abang dah ada balik-balik di Malokaru kawawalik. Cie bininya di Bangkinang dan cie di Sungai Barame. 2 bininya di perjalanan. Tanpa setahunya badan meli itu bana badan karua. Honan meli menangi jua. Dek ndak tatan ibu hati pai meli berjalan sama seorang ke rumah kang akak badan nyopai. Berjalannya sama seorang berjalan berlambik-lambik nyuayun letang sama lanjui nyuayun langkah sama jarang. Ma baralo gulantik jari baralo geliang kepalo. Sadang berjalan bantu itu ibu hati bukan kemain awaknya sadang barik lawi suami ndak balik-balik. Dek lama dalam perjalanan tiba sekali di laman rumah kakak. Lah sampai ke labu pintu baca assalamualaikum Tuhan. Baca assalamualaikum lah baca assalamualaikum menjawab sekali badan mela Waalaikumsalam kata kakak ado suaminya sekalian adonyo anaknya badan serak. Di sinan kalau kok dipandang indah to bilang lamo bana inyo duduk sedang barampe bakato badan diri melawan di melie adik kakak sebab jo karano nyo mangko menangi badan mengeli dekan wangi. Mangko menangi dia badan meli ba itu banala katoinyo mandanga kato rupo itu menjawik badan diri meli yo adik dari si mela
Onde kakak dengan mana laka nasib kak di badan ambo awak nan sadang balik lawi suami ndak balik bangalik oh kakak suami ndak kak pulang-pulang. Ndak ada suami mau tahu hati siapa nak kaibo mandanga kato dari adik menjauh laki kakaknya nambah namo si buyung sambo onde meli adik kami jangan menangi nangi pulo tunggu saja waktu bang alik dia tunggu sajalah dia waktu balik ndak guna meli menangi ba itu kato badan sambo baru jawaban dari meli onde bang sambo kakak ambo sabantu ayah badan meli bukan sabantu laki kakak bukan sarupo kakak ipar di malo indak bang kamanangi awak bare indak bapiti babare indak lo ado di malo indak kamanangi bang sambo tapi sambo kalau dilihatnya ibu mencari adiknya ibu mencari adik bininya nan ibu dari badan serah mangalo itu dia berpikiran kotak babare minta kau ni kotak bapiti minta kakak ba itu kato badan sambo jangan menangi badan meli membuat karya ngaya mato dia kan wangai membuat karyang dia aye mato katonyo sambo tadi onde mela dengan banambian adik bari agi pitinyo kabalanjo antajak tadinyo lumba tanah antajak tadi lumba lanjo akat 7 bulinyo bali wa itu kato badan sambo mandanga kato di suami lamo tamanuang badan mela elok bana suami awa otuane elok bana suami awak ndak ado nang kasabantu iko coy itu kato inyo lanyo ambian bare sekali nyo bungkui jo kantong asoy nyo agi piti kabalan jo kau untuk melia dia
Nyo ambil bare disimeli dek bare sudah nyo ambil sarato piti sekalian babalik meli ke rumahnya lah turun dari tampek Olah turun dari tempat kakaknya berjalan semua seorang berjalan balambe-lambe awak bare sebantu itu awak bare sebantu itu nak guna kita bilang lama sedangnya dalam perjalanan ndak lama inyo di berjalan sampai ke rumah badan meli ala dibuka kunci rumahnya naik kate rumah lataan bare dibuasan dek lata-lata bare dibuasan mulai batana badaninyo ibu hati bukan kemain di malo hati ndak kaibo kok tiba waktu ndak babare diminta kabake kakak tiba waktu ndak balanjo diminta kabake kakak suami ndak mau tahu tuan suaminya indak mau tahu coy itu kalau badan meli sedang batana rupo itu ndak lama sedang batana selesainya memasaknya buik kepakan nasi sudah memasak joma nyambanya lataan di atas meja aruk suami kababalik tuan aruk suami kababalik ditunggu juo di ruangan ditunggu juo di meja makan hari bertambah petang juo petang bajawe dengan sanjo sanjo bajawe dengan malam ndak elok tadang auto baranti dalam perkiraan lauto suami lauto laki badan awak tiok na baranti pai juo indak na nado nama himbau tuan ya tak nada orang nama imbau di sinan kalau kita lihat agak saja di badan meli mulailah makan badan meli tetambu nasi masuk pinggan nana masambalanyo ambil dibasuh tangan sekutiko mulailah makan badan ninyo awak nan sadang barek lawi satu mulai meli makan si sanjay anak ransuo pandai bana mayun letang ado babanang panjainyo lapela nasi nanyo suo o galak si karu nanta bayang manitik jatuh olah aye lama to
Menitik jatuh aye mato ke dalam pinggan. Sadang makan ninyo Meli dilie. Nasib si Meli lah kok di kana awaknya sadang makan coy itu. Orang minta kabar pesamudi rami de anak rani telam di sawah menanam padi ke tanah jatuh semua sularonyo. Yo dietong lah nasibnya badannya upi Meli. Oh semenjak jauh dari karuk kemulainya bawa makan nasi dimakan rasa sakam ayahnya minum rasa duri angan-angan ke karuk yo Tuhan sasuona siwasuona nampak lawan tua buyong karu la tatagun lo nasiba makan ndak lama do nasiba makan ndak nan saju aye ba minum manganangan. Oh kekaru mandak guna do dibilang lamo indak diseko di palamo. Yo sadangnya sebantu itu selesai makan yo minum malah nyo tutui tudong nasi nyo baola lo masuk bilik pai. Nyoba olah lalu masuk bilik setelah tidur di bilik dalam bagole ate tempat tidur. Nampak-nampaknya bantuk si karu rasa karu di tempat tidur. Nyoba olah lo di si Meli guru sekolah dari Solo kini lah pindah ke Maninjau Maja tantang gurun panjang Maja di rumah sekolah lama. Yo tak kajui Meli sedang lalu bunyi karu banamai bawa awak tersinta jaga seorang ke dalam jatuh aye mato Tuhan maka dalam jatuhnya aye mato sedang lalu di bilik dalam tinggan badan diri Melito japui badan buyung karu barangkeknya dari bangkinang lapadang nangkanya tujuh Tuhan malah padang nangkanya tujuh sadang di jalan badan karu ndak lama
oto dari Bangkinang dibawa katuyo jangkonyo sampai oto ke kota Padang marumara kapasisye baranti di sungai Barangame Mangko baranti di sungai Baramenyo bininyo ado di sinan nambah namo badan siani ba itu kalau kok dilihat lah baranti lonyo savanta penumpang oto sedang banyak bakato badan si karu ndak dapet lamo dia abang baranti penumpang oto sedang ado barangke abang nak nyolang ai dia kan wang barangke abang nanyolai ala barangke badan karu satu barangke dari sungai Barame daerah pesisir nanyotu oh yo Mapasisien angkanya 7 sedangnya dalam perjalanan oto bajalan tarui juola lewat sungai Barame latiboto di Bukit Lampu menampu daerah menampu daerah Bungui oto bajalan tarui juo olalape daerah Bungui nyodaki sikelok jari yang latih boto di perbatasan lah nampak kantu tribusi si guntu tuo jod si guntu mudo sampai oto ke sungai lu undang sampai oto ke sungai Lundang lepe nagari sungai Lundang lah nampak baruang balantai satu lape baruang balantai menampu nagari duku oto bajalan lah tarui juo lah sampai oto lah katarusan ado penumpang turun sorang joba duo lape nagari sitarusan latibo di Pasar Baru oto bajalan tarui manangarui tuan oto bajalan tarui manarui sedang bajalan oto tadi di sinan kalau kok dilihat
La sampai oto kasago Sato sampai oto kasago Menampu simpang bunga pasang dak baranti badan si karu nyotarwi sajo kasalatan Tuhan nyotarwi sajo kasalatan la turun lo penumpang di pasapainan tinggal seorang penumpang oto anak muda nanelok kami di sese bana duduk jo si karu dek lama otak kama otak onde dek kanduang na mudo di matingga di batang kape mandanga katoco itu onde abang dengan bana ko ambo bang di batang kape di pasar batang kape bang ana bang di pasar batang kape bana mandanga di pasar batang kape baru mai bakato badan karu kok le buli abang batanyo siako namo dia dengan galak kato sampai sarupo itu kalau itu nana bang tanyo kalau nyogala dengan namo buli nak tahu badan abang ambo banamo bang upya ila panggilan dari mande ila panggilan dari bapa bang ila panggilan dari bapak baru mandanga katoco itu mengecek karu lambe-lambe onde ila dengan bana namo abang mungkin ila la tahu adonyo nombor handphone dake mukoto namo abang ado di sinan kok lai bulia ila abang batanyo ala ko ila basuami ala ko ila bajunjungan dia ala ko ila dia bajunjungan mandanga kato rupo itu jawaban dari ila kok dulu bang memang ila bajunjungan tapi malang di badan ila baru baturutan 6 bulan suami ila pai kalawi karajo pai membagan tabanam di tangga lawi sajak meninggal laki tuo ila nda ado lai basuami ila luna ado punyo anak bange jawaban badan karu onde ila di abang rugi dia badan diri ila awak mudo sabantu iko alun lo ado punyo anak mangalambe mencari ganti saya lo iko badan ila mangajo alun cari junjungan kato sampai dari sikaru jawaban badan ila onde bang karu dangabana sianang kanamu abang menarimo ila buru sabantu iko awak rang banse dalam kampung sialo orang bangai olanan kani
Sialo orang bang nangkanio mandanga kato rupo itu jawaban dari karua. Nah lain dia mungkin dak nio tapi abang nampak badan ila tersiro darah di dado tapi tadi bertanya malu. De awak badu oleh dia ate oto mangko barani abang mananyo kok le suko ila jo abang suko lo bake ila oh ila Oh mandanga kata cuy tua jawaban badanino lesa batu ko bang kato abang lain Oh abang bagara lain dah abang bagara-gara mandanga kato rupo itu onde dia kandung ila dia enan abang indak bagara dari hati sampai ke mulut ndak baduto dolai badan abang asaila mengaku namu bilo harinya abang suko dia Oh dek lamanya otak kama otak sampai ke daerah Bukit Pulai ala menurun oto tadi menurun ke daerah si jalamu nyotampu sekali simpang tabe nampak lapasa batang kang ape o Tuhan menampak lapasa batang kape satu tiba di pasar batang kape koma rumah bang badan ila baranti di siko dulu turunlah dulu bang badan abang mengopi di rumah dulu badan abang jana bang barang ke ala ko iyo sayang bake ila abang Mako iyo sayang bang bake ila jana bang barang ke ala mandanga kato rupo itu ala la turun badannya la turun badannya karu dari oto naik ke rumah badanila otuan naik ke rumah badanila indah disiko di palamo satu tibo di ate rumah alanya dudue di kurisi nyobue anaya di lama lata-lata aye sagale talata sagale kopi susu minum lalai bang badan abang memandang katoco itu la minum badan sikaru aye nyorague kangku
Walanyo minum mayat tadi naroko mulai nyobaka bakato karua bake ila batu dia tanyo abang olai kok lamaran batarimo baadila tu sabananyo abang ingin kata jawaban abang ingin kata darila omandanga kata rupo itu jawaban badanila lako abang abi pikir mambi ila jadi ini bangai Mambia ila bang kajadi bini abang labi bana bang pikir abang bapikir lah dulu abi mandang kato dari la onde ila di abang kotaknya abang abi pikir ndak kawatanyo abang kaila itu tasangkui ila sajo lai kok suko manarimo dia olai kok suko dia menarimu itu kato badan karu mandanga kato rupo itu jawaban dari lah Hoko ila bang suko sajo tuta gantung di badan abang lain dah ada penyesalan ba itu kato badan ila Tuhan ba itu kato badan ila de inyo la suko samo suko barangke hari tujuh paila inyo katampe nikah barangke inyo nambah dua setelah turun dari rumahnya naik kate oto latibo dia te oto tarui katampe panikahan Tuhan tarui katampe panikahan lah sampai ditampe nanyo tuju di manikanyo sekutiko nikah di daerah Surantie ditampe kawan ninyo bana satu tibo tampe orang manikan lah di sinan ninyo kadinikan hijab jatuh kabuanyo jawe salasai kabuanyo jawe lah sudah badannya nikah disuruh bapoto sekalian sudah bapoto sure keluar satu keluar surat tadi nyoba balik di sikaru baduo coba dan ila Tuhan baduo coba dan ila itu kalau dipandangi ndak lama inyo di jalan lah sampai ke daerah Batang Kape satu tiba di laman rumah baranti oto nak nyolai turun lai lah josi karu lah diagi ka urang sinan diagi tahu karang kaliling mansonyo ila lah balaki Tuhan
Lata orang badakatan tahu tetangga bakulil yang baik itu kalau kau dilihat. Hodek lasanya suami istri nambahnya indah kecurigaan ndak ada lain nambah tanya Tuhan. Oyo lain bana sifat karuan. Hondak cie bininya pakai, ampe bininya sekali pakai. Nan cie meli di simpang bunga pasang. Oh nan cie di sungai Barame, nan sorang di Bangkinang Pulau, nan sorang di daerah Batang Kape Pae. Abi hari nyosari tu, abi hari baganti pakan, abi pakan baganti bulan. Oh sabulan sesudah itu tinggalan karu di sinan to japui meli mae. Oh di rumahnya di Japui meli ke rumahnya sedang disimpang bunga pasang. Yo awak sedang duduk-duduk bana datanglah anak badan meli nambah nama upiak sisera Tuane. Oh nambah nama upik sisera satu tiba di labu rumah. Nyoba assalamualaikum nyo jawe jo waalaikumsalam mencali badan si meli kira nyo sera. Oh anak lain yo bakato badan diri sera onde ibu dengan mana ndak ada apa bu pulang-pulang indak ko apa balik-balik. Oh menangak kato-kato anak menangi badan si meli onde nak kandung serana apa ndak ada nak balik serai. Apa ndak ada do balik-balik menang kato rupo itu jawaban badan anak badasobana apa sera. Lajale ibu bu sedang bare ibu bare sebantu iko dape apa ndak pulang-pulang ndak ada ibu badan apa. Kondak bana buta daga jo serai bodi bu jadi ju
Mai bojo ibu bu jadi juo ba itu bana katoi nyoi ndak to bilang lamo bana disiko kalau kok dilie ndak lamo lo kita bilang kanonde ibu dengan bananan seralah tamat bu dari SMP jasa lah di tangan lapor ala watarimu Iko sudah balik bawa lapor Iko malapor joi jasa rencana badan diri sera Kandak menyambung buka SMA lesuko ibu menyaran no ibu Laiko suko bu ibu menyaran mandanga kato rupo itu menangi badan si melion deserai anak ibu kok ibu minta sekolah serahkan ala tahu juo jangan piti untuk sekolah Pembali bare ibu ndak punya na Tapi cubola kawan lua kama uage kava kakak mande serato pa uo sekalian le sukoliau menyaran kota baranti nak wasikola karano mande ndak wapiti apa seran ndak balik bangalie nakkan wangai Mari batang patang juo patang bajawe dengan sanjo naninyo badan diri sera tetap juo di rumah mande inyo manangi duo barindu inyo manangi jo mandenyo tinggan sera tampe meli to japui badan kakak meli sarato jo suami kakak nambah namo buyong si sambo iyo si mela kakak mengeli o Tuhan Bakato sekali badan sambon dia kandung mela dia ela jamampe hari dipandang lah badake lo kepukul limo dape anak alun jo balik dape sera alun jo pulang naik lalai di ate onda to cari nyo keluar sabab talambe balik sampai talambe pulang Nyoba rangke baduo laki bini mencari serana inyo Tuhan mencari serana inyo sedang di hati onda juo layangkan pandang nan jauh tukian pandang nan hampir mencalik ke rumah meli nampak lah onda badan sera onda nyo tahu bana badan sambu manso itu onda anaknyo itu onda sera itu anak awak au di rumah dia lainyo kironyo di rumah mandenyo lanyo kironyo awak lah mati kacamasan kato awak di mapulo Tuhan Mandak lama doa sesudah itu baranti onda di samping rumah turunlah badan diri sambo sarato jo bininyo sekalian nambah namo badan si mela
nyotarui kalabu janjang baso assalamualaikum manjawe urang nambah dua waalaikumsalam katomeli 100 sera sekalian nampak Pak Uwo joma Uwo satola nampak di labu pintu malah nampaknya di labu pintu di sinan kalau kok dilihat baru bakatonyo badan sambo saratoinyo suma kakak meli nambah namo siupi mela onde nak kanduang nak serana ela mati kami katakutan bayo iko alun jo balik lah lewat hari pukul 5 lacame nak kami badu takwi binaso anak mangande nak kanduang nyocali di badan sambo baduo nyo atu majo badan bini nyocali anak lah manangi anak dipandangi duo jomeli adik inyo bakato sekali badan sambo nak kanduang serana sebabnya makok manangi kalian nambah duo nak kanduang baru bakatonyo badan sera onde Pak Uwo joma Uwo mangko manangi Pak Uwo badan ambo mangko manangi ma Uwo badan kami sera lah tamat dari SMP iko lapor iko ijazah nan sera datang tampe mande kandak manyaran basikola masuk SMA badan sera ma Uwo Mamasuan seraka SMA tapi jawaban dari mande indah ado bapiti jan piti untuk sekolah pembali bare mande indah ado mandanga kato anak jawaban dari sambo sarato bininyo nambah namo mela onde nak kanduang serana dari dulu ma Uwo kaban dari dulu lah Pak Uwo kecean masalah sekolah nak badan sera jangan kaban kamande sera itu tuh tanggung jawab Pak Uwo tanggung jawab badan ma Uwo jangan diminta bake mande asa namu nak sera sekolah di sekolah basaran dia payah Pak Uwo bau sao biar tagadai badan Pak Uwo nampokok sera basiko nampokoknya serana basikola jangan kawan wake mande mandanga katorupo itu mananginyo dake Pak Uwonyo nambah namo buyong si sambo sarato dake ma Uwonyo o manangi juonyo dake si mela mangko takwi sera mangaban takwi sekolah nak kabulie Pak Uwo
takui sekolah mawai nak kabuli wa itu kato badan sera tadanga kato cuy itu menangi badan si sambonde nak kanwon serana ejan mangece. Oh bantu itu tumpak di badan nak kami nambah dua kebake badan diri sera nak banggap dosera anak adik kami manggap anak kami sabantu anak kontan bana hojan cuy itu nak jo pak uo nak punya anak jan sera anak sabantu itu anak kandung ojan serana sabantu itu ibu lana di pak uo harapan pak uo kok lagai yo sera kemaben ba itu bana kato inyo sarato mela sekalian nambini dari si sambo kok kabapa limpangan nak sayang sera bunuh lana badan kami o sera mabun walana badan kami coy itu bana kato sambo mandanga kato pa uo sarato jo ma uo nyopa uo alaman angi ma uo nyoba itu pulo mencalik menangi rupo itu marato badan sisera opa uo joma uo maafkan sera kalau salah dan pak uo menangi juo pak uo majan pak uo nak menangi juo membana sera ke pak uo aja menangi jo pak uo mohon sera wa itu sekali kato anak mendanga kato badan sera nyopalu di badan sambo jangan di serana apa uo mulai kepada hari kini kalau untuk bayar masalah wasikola untuk biaya nak wasikola jangan tanyuan bake mande agi kaba badan pak uo nak kan di sinan kalau kok dipandang laba galak-galak nyobalik nambah rampe bagalak-galak kampe nyonde serai anak kami bola balik lena awak ke rumah nyobao di badan sambo sarato jo bininyo sekalian nambah namo si upi mela barangke inyo nambah tigo si meli tinggal sama seorang awak di dalam barela hawi pae
Apane de lamun dah jalan sampai ke rumah badani Oh sampai ke rumah badaninyo latibo di atma idinyo di rumah talata onda di tampeknyo inyo lanai ate rumah Tuhan Onan malam semalam itu ande nak kandung serana mula makan lay badan awak lah duduk di meja makan lainnya nambah 3 Oh di sinan kalau kita lihat sedang makan kalau dipandang bagalak-galak nambah 3 Tuhan Oh bagalak-galak ketigonyo basanang-sanang badan melah 100 seranyo anak inyo cukui jo sambo sedang makan Selesai makan jo minum monde serai anak Pak Uwo lalu lalai nak badan serah barisu Pak Uwo antan masuk SMA badan sengerana Oh masuk SMA badan serah Pak Uwantan ke daerah Sago masuknya ke SMA 3 ba itu kato badan sambo bakato serah sekali itu mahama Pak Uwo kato serah kato sampai sambo manjawe onde serah anak Pak Uwo Nama haja anak dipikiran itu urusan badan Pak Uwo Nampokok serah basikola na Mandanga kato Pak Uwo lasanang hati si serana malam semalam itu ala tinggi 2 Pak Olah saruma